J'aime profondément mes contemporains. Poème de Catherine Andrieux. Parce que j'en ai marre de tous ces contempteurs de la modernité. Il est des voix qui s'élèvent pour dominer, des voix qui tranchent comme des lames, qui prétendent défendre la beauté, mais ne défendent que leur propre vanité. J'entends ces diatribes comme on entend un orage stérile. Grand fracas, mais pas une goutte pour irriguer la terre. Elles répètent que tout s'achève, que l'art s'est vidé de sa chair, qu'il ne reste que des façades et des grimaces. Mais ce qu'elles ensevelissent, ce n'est pas les cultures. C'est leur propre reflet qui se brise dans le miroir. Alors, pour dissimuler leur frayeur, elles se couvrent du voile du mépris. Elles confondent l'usure de leurs yeux avec la fin du monde. Moi, je les regarde à distance et j'écoute ailleurs. J'écoute la pulsation du présent. J'entends la sève remonter dans des troncs qu'on croyait morts. Je vois jaillir l'eau d'une roche sèche. Je respire une clarté neuve qui s'infiltre dans les fêlures de nos nuits. La culture de mon temps est vivante. J'en porte la preuve dans ma poitrine. C'est un souffle qui m'anime, un feu qui renaît dès qu'on le croit consumé. Je traverse ce présent comme une forêt bruissante. À chaque pas, une voix surgit, une image s'invente, une main se tend. Les gestes s'entrelacent, les formes se répondent, les langages s'embrassent. Tout circule, tout se prolonge, tout se féconde. Les arts ne sont pas des îlots isolés, mais les veines d'une même nappe souterraine. Ceux qui n'ont plus la force de boire décrètent la source tarie. Moi, je m'y penche et j'ai les lèvres baignées de vie. Ils proclament « C'était mieux avant !» Mais l'avant n'est qu'une illusion qu'ils bâtissent pour se protéger du vertige d'exister maintenant. Moi, je sais que la beauté n'habite pas les mausolées du temps. Elle fuit les vitrines, se faufile dans les interstices, se révèle là où nul ne l'attend. Elle est une eau mouvante. Si tu cherches à la retenir, elle glisse entre tes doigts. Elle n'est pas dans l'orgueil de celui qui juge, mais dans l'humilité de celui qui s'émerveille. J'entends les vaniteux dire « plus rien n'a de valeur ». Et pourtant, il suffit d'une voix dans une salle obscure pour ébranler le silence. Il suffit d'un geste de lumière dans l'air pour faire vaciller mes certitudes. Il suffit d'une couleur jetée sur la toile, d'un pas incertain sur une scène, d'une phrase qui balbutie dans l'ombre, et le monde recommence. La beauté est là, fragile, mouvante, insaisissable, et c'est précisément dans cette vulnérabilité qu'elle puise sa force. Ils annoncent, l'époque s'effondre. Moi, je la vois fleurir. Je distingue des fleurs perçant l'asphalte, des bourgeons éclore dans les décombres, des champs s'élever des failles. Je vois des artistes qui veillent sur la braise, qui ravivent le feu pour qu'il ne meure pas. Je vois des créateurs qui plongent les mains dans la glace du réel pour en extraire une lumière. Je vois des vivants, simplement des vivants, qui refusent l'inertie et inventent sans relâche de nouvelles manières d'aimer, de nommer, de partager. Et je marche avec eux, je chemine dans la forêt bruissante de mon temps, j'entends l'eau qui circule sous la terre, je sens la sève qui s'élance, je suis traversé par le souffle qui revient. Chaque œuvre est une respiration, chaque geste une étincelle, chaque voix une lueur dans la nuit. Je ne veux pas de statue figée dans le marbre du regret, je veux la danse des vivants, la profusion des voix, le désordre splendide de l'époque qui m'appartient. Qu'ils gardent leurs oracles de pierre, moi je choisis la fluidité de l'eau, la légèreté du vent, la fragilité lumineuse des aurores. Je choisis le présent, non comme un compromis, mais comme une révélation. Je choisis la culture d'aujourd'hui avec ses excès, ses hésitations, ses fulgurances, ses contradictions. Je la choisis parce qu'elle bat, parce qu'elle tremble, parce qu'elle vit. Et je termine en le disant simplement, dans la clarté la plus nue, j'aime profondément mes contemporains.